Êvar baş bînerên hêja û xoştivî. Newroz baş, serê sala kurdî baş. Hêvî dikeyn hemî roj xêr û xoşî bin. Hemî roj wek û evir û ke li ser vî miletê kurd de derbas bin û rojên keyf û xoşiyê bin. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e ew rojên çûyî li ser vî miletî nezivirneve. Hemî roj ew bin yên ku xelkek tê de aştewayiyê di gelê ku du dikar tînîtin, xelkek tê de dilediliyê ku du ditin, xelkek tê de hevdu qebîl ketin wek kurd, wek birayên êk her kurdek bît her cihekê bîtin. Bînerên zor berêz evrûke anheya Xwedê dê babetekê taybet bîtin bi evrûke ve heker Xwedê hezketin ew jî Newroz e ku em dê behsê hindê keyn ka Newroz Newroz rastiya Newrozê çi ye yan jî Newroz wekû efsaneyekê ye hatiye çêkirin wekû çêrokekê ye hatiye çêkirin û hatiye em bêjîn veguhastin bo vê gavê. Dê behsê hindê keyn Newroz ya kê ye? Çawa Kurd bi xwe Newrozê dikene roja xwe? Boçî hindek miletên dî jî Newrozê bi xwe hesêb dikin? Rastiya wê li kîrê ye baş e paya kê ye heker ev rû ke em bêjîn û sibayê hindekên dî. Dê behsê hindê keyn Newroz û agir û Kurd çi pêkvegirêdan hene? Hejmareka dî ya pisyarên wekî va an heye Xwedê dê digel diktorê zor berêz Diktor Fersed Mer'î mamostayê zankoyê û dîroknas dê digel cenabê wî hêne giftugû kirin. Hînên hêja jî Şên rêya wan ji ma re ewên ser şaşa me diyar wekî hemî roja hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara we bî digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara badîne. Zor spas gelek memnûn. Zor zor supas. Diktor em wextê behsê Newrozê dikin çi tête bîra me? Kesek tête bîra me ku navê wî Kawe ye Kurd e. Kesekê dijî tête bîra me ku navê wî Dihak e û kabreyek e ka ne Kurd e yan her cayî mû dijmin e ku em bijîn serê Kurda biriyan, xwîna Kurda mêtiye û heta dîmayê. Newrozê çi girêdani bi gel va her du kesa ve heye? Newroz berî va her du kesa bûye yan jî eva kesa em bijîn Kaweya Asinger roja Newrozê destnîşan kiriye bi kuştina vî kesê xwînmêj? Bismillahirrahmanirrahim. Destpêkê ez Newrozê û sersala Kurdî li vî miletî xirê pîroz dikem û înşallah ev milete nexweşiya xilas bit û bigehte armancê xwe bilind û înşallah dê gehtê û armanc diyar armancê bilind çi ne? Bel. Axiftina te pisyara te ka Newroz û Kawe. Bel. Bi elameta ev du tiştê jêk cuda ne. Newroz tiştek e û Kawe û Zahak Ejdihak tiştekî dî ye. Tiştekî dî ye. Hindî Newroz e Tu şê bêjî munasebeke eydeka arî ya kevn e. Miletê arî. Miletê arî, arî çi hatiye? Arî yanî yaş ev peyva vê gavê em bêjine Îran. Ev peyve ya kevn e bêjine Aryanovîç. Ev peyve hatiye xar di kitêba Ziradeştî ya Muqedes ya pîroz got bêjine Avista. Ev e ku welatê Arîya ye. Û ev peyve mena wê de dibêjin cihê maqûl e. Cihê maqûl bi erebî dibêjin en-nubela. Ev peyve tabî wextê ev milete hatîn milet du milet me hebûn ev ê ji Hindo Ewropiya ve bûn Hindî Hindî bûn û Îranî bûn. Hindî Kurd in û Faris in û Beştûn in û Bilûş in û Sexed in ew ev hemî Arî ne. Yanî Îranî ne ne Faris in. Faris jî Îranî ye, Kurd jî Îranî ye. Alem xeletê negehet yanî. Ferq Faris mileteke birayeke û Kurd jî birayeke. Û Bilû jî birayeke û Bişton jî birayeke. Ve hemî li bin alayê Ariya. Zor can. Aha. Bija ev peyva Newrozê, Newroz yanî her du zimana de, hemî va zimanê me de evê Arî, yanî roja nî. Rojeka nî. E rojeka nî roj. Belê. Ereb nizan bêjine Newroz, Ereb bêjine nî roj. Ereb bêjine nî roj tî Kurda. Newroz e nî roj e her du ştêk dirist e. Mane çi Zor can. Newroz û heta Kurdî jî, lehcet Kurdî jî mesela nû û nî. Mesela bêjim ez bêjim mesela solav sîlav mizûrî mizîrî Mizîrî. her du têt. Rast. بالضبط. Ev roja tabiî miletê arî nexweşiyê de bûn berê cihê we gelekê sar bû befr û baran bûn cihê we çiya bûn tirs bûn ew dî bûn. Eva mileta çar tiştên ku pîroz bûn. Yek ji we av, ax, agir, hewa. Hewa. Ev her çar pîroz bûn. Ca zivistan ew dî gelek girîngî da çi da agirî. Agir Heta Çimkû me got cihekê sar bû. Pîrejina Kurd wextê çaw ber agirî gele sar bû agir bû û ya bê to pesqêm kel bin dinyayê jî. Bin dinyayê. Hint ya agir yanî wê xoş bû wextî da. Ev roja em vê gavê bêjinê ku dê sibahî êt. Dibêjin înqilab rebî înqilab çêdibit yanî ew rojê roj te ber ji hemil da yanî sarma xilas bit بالضبط yanî sarma Ku sibahiye. بالضبط صباحي يعني بيت في نيبك شفت وی روجه دا سالما گورین جوی دا شبت فلک دا شبت يعني گورین خود فلک دا شبت فلک راستت فلک قد تيت تخت كرد بيجن مقامي دا فلك هات فلك شو او فلك بيت راستت بالضبط افاس كده تقول دا فلك تتگورین بله. Ji lew va mileta gelek girîngiya dayê. Hindek jî ve koler dibêjin û rojhilat nas ku musteşriq. Yek ji we gelek navî Arthur Christensen e, gelekê şaraza ye. Dibêjit ev cejne, ev eyda bijnê Newroz ya girêdaye bi eydeka Babilî ve dibêjinê Zekmok ku li Babil bû li Iraqê. Zekmok dibêjinê. Ewa jî ji tî vê îhtîfal dikirin. Tebî ew kevintiriş ve ev miletê arî ku bên. Miletê arî sala 2000 berî zaniyê digihiştine vî welatî vî mentaqê. Ev eyde 2500 sala berî wê ye. Bes hinekî dî dibêjin ew digihe te eydeka dî şwê kevintir bijne eyda îlah Temmûz. Ev vê gavê heyva Temmûz ya pê hatî. Ku eve xwedawendekê Someriya bû çoxar bin erdî ve û ji alemê serkiregirî. Yani vê gavê sehkê miqamêt Iraqê yê cinûbê Iraqê vê gavê jî exleb miqamêt giriyê ne yani yê hezîn in miqamêt cinûbê Iraqê. Girêdayîne ku xwedawendê wa çot bin erdî ve û çot bîrekê de û çot bin erdî ve neşan derexin ji lewa lehna we hemî wexta ye hezîn e. Hekî ew jî biçite Someriya, Someriya Someriya jî rabta kab Kurda ve hey. Yani her du raxa. Li wêrê jî li wêrê jî. Çimkî Somerî ji Babiliya kevintir in. Somerî li wêrê bûn, paşî tatîn Ekedî tatîn, paşî Babiliye tatîn ku mesela Hemûrabî ye. Ev e rexek. Muhîm ev ev em bêjinê ku Newroz an rojanî li nav van mileta geleka bi qedir bû û gelek giringî dayê û agir li serê çiya hilkirin. Ev agirhilkirine jî kiştî delîlekî bû. Yanî ev roje xilas bû. Ev wexte çi wextekî nîhat. Eva du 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 cejn hebûn, du yad hebûn. Yek ji wan Newroz bû, yek ji wan Meheregan bû. Ev dikevte 21 Adarê û hinde jî dikevte 15 Adarê heta êkî heyva çar. Di wexta de bû çi wext bedil bin. Wext guherîn çêdibin teqwîma şerqî û xerbî. Tu hesab ke sê 4000 sal heke rojê deqîqe biçite ser dê 10 sal guherînê çêkirin. Ya dî dikevte 26 heyva neh. Ku dikevte şehîva Îlonê, ew li wêrê germ xelas bi serma têt. 26 neh teqwîma şerqî germ çit serma têt. Ev her dukê gelek giring bûn. Heta wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çoye Medînê, xelkê Medînê digotê Yethrib îhtîfal bi her duka dikirin. Yani wextê Pêxember hicre kirî mişeq bû ji Mekkê çû Medînê, dît xelkê Medînê giringî da her duka. Da vê jî nav negotiye bes bi elameta her duke ne. Yani hind eve belav bû. Yani em bêjîn merema min di vê pisyarê de ber belav bû nav mileta xira. Zor can. Merema min ji vê pisyarê ew e doktor yani فعلا kaweyê asinger ev roje bû me dane yan jî cenabê te yê dibete ser wextê pêxemberî silav li ser bin yani tarîxa wê ya berî kaweyê asinger e. Ev tebî ev qeziya kaweyê tebî efsane ustore ye. Efsane ye ustore ye. Bes efsanê jî her esasekê bi xwe heye. Mesela çi dikil? Bê agir. Bê agir nîne. Dikilekê dibînî mena agirekê heye. Tiştekî herê bo heye. Ev mileta wextê bin zulmê ve kaway ev roja bi xwe istiqlal kir. Ku gele ca vêga mesela mesela pêşmerge şên rojê istiqlal kirin. Rojekê istiqlal kir. Bîram tê wextê berê tat ez te nimûnekî înim. Sala 86 bû El nîveka sîkî bûn cemaetî agir hilkibûn serê çiya û şeq şeqa saroxa bû daran Rebîa bi saroxa û arpîça daranê şer bû ji rasta berê doşka dar Rebîa min cidiyek dît şahidî dît got havê çi qewmî min got wala bo qiyamet cindiye dunya hemî tariye û dikêre tilkî li hemî re xwe tayre sotîne dunya xerab bû cindî hata xare min rastê vê qiyamet e ji serê hata xare dişte amêdî amêdî re qiyamet qet'a ye şer e got çi qewmî got qiyamet e ma rişte xare ser çantê xwe tirsiya Got çi ye? Min got ne tirsa çi ne. Ev e Newroz ya Kurda ye, ev e eydaka Kurda ye, vê gavê de nîv saeteka dî dinatê xweş bit, ne wisa ye me tmî. Yani wextî geleka bi zax bû. Yani şeq şeqa saroxa bû, agir hat dolê tehediya nizama dikir. Ja kaway ew roj bi xwe istiqlal kir, ew roj awe kir. Ser navî wê roj hat. Ja ser navî hat. Qeziya wî ji Newrozê muhimtir lê hatiye kaway. Ku endek dibêjinê kabî. Navê dikevin. Kabe xelkê Esfahanê ye. Kurd e. Em neşên bêjine te Kurd e an Faris e. Bes Farisa bi xwe kir bo elem yanî wextê şerê Qadisiyê li gel Bisilmana elemê we digote derfîş kawiyan derfîş kawiyan derfîş yanî luxetê me pehlewiya kevin zimanê kurdî yanî ala ala alayê kawey ew alê bilinkirî bû şerê Qadisiyê ew ale xudanê alê hate kuştin ser destê sahabekî digote Zirar bin Xettab el-Ferî Se'd bin Ebî Weqasî qaidê ceyşî Îslamê ew sahabî 30,000 derhem danê gotê çikî te xudanê vî alayê kuşt. Gotê derfîş kawiyan yanî ji alayê kawey hata xarê. Şikand. Şerê Qadisiyê sala 14 an 15 hicrî 635 zayînî. Muhim ve çi bû. Bijar muşkile li vê tu neşîbî çavê gavê min gote îşkal e. Ka ev eydeya Farisa ye an ev eydeya Kurda ye. Cejina bi kê ve pitir girêda ye. Ha li vê diyar dibit. Ev elameta ya ariya ye. Bes ez dê bi te nasekê înim, di vê kitêba xwe de jî min negotî ev kitêb e. Min nas îna ji kitêbekê Thealib. Thealibî alimekê misilmana kevn e. Sala 300 tiştekî koçî emrê xwe dikirî berê 100 sala. Ew di kitêba xwe de çi dibêjit? Û tabiî ev kitêba xwe çi dibêjit? Em şêkî wî kêne hekem. Bele. Pite Farisa vê girêdayî. Ev xwe eslê xwe Faris e, ne Ereb e, Faris e. Çi dibêjit? Piştî ev mirovê evê ku kuştin Zahakî Ha? Ma ne mirov kuştin? Belê. Ku da mêşkê wa bînit, ha? Nav milê xwe xwe hûn de dabçekê bênawî bêt. Bija got wextekî dilê tabax wî tu tabax hebûn ew ew serê mirova jê vetirin. Êk ermayil bû, êk kermayil bû. Ermayil kermayil. Dilê êkî sot. Gotê babo ez dema vike ceribînim biznekê li gel mirovekî ser jê kem. Biznekê. Melik pê nehesiya. Fetrekê çima weka dî çi kir? Rabû şîna her du mirova du bizin ser jê dikirin û mêşkê wa an mejiyê wa dibir milêt melikî dan. Biştete ew mirov revî got here bi xwe herin birevin herine çiyayê bi xwe birevin. Biştete ev mirova komela va mirova bo destpêka verêja mille zora milletê Kurd. Îden di vê rê de. Nafû wa derkeft ew ê çûyîne çiyayê. Ew ê çûne çiyayê. Zor cane. Doktor em dê vegerine ve temamiyê. Biraderek ser hêlê ye em dê vegerine ve temamiyê piştî em werdigirîn. Bavê Aynûrê êvar baş. Elo êvar baş. Alo. Êvar baş. Alo dem baş. Serçavên min fermo bavê Aynûrê. Destxweşiya li bernameyê we dikim. Zor zor supas. Xêrhatina doktorê dikîn. Zor zor supas. Ez bêjim bernameyê we li ser roja cejnekekê bilbil. Belê belê belê. Ez vê cejnê pêşekiyê pêşmergeyên pîroz pêşmerge pîroz dikim êk bi êk sengerî de. Dest xweş. Ku ev ev hemî berhemê wan e em tê de jîn û ev hemî parastina wan e em vê rojê bi xweşî dibîne serî. Ekîd belê. Kerem ke bavê Aynûrê. Hêviya min ew e ev Newroze bibite cihê êkbûnê, bibite cihê lêborînê, bibite cihê xweşiya miletî. İnşallah. Bibite înşallah bibite cihê bêjin êkbûna layanên siyasî. İnşallah. Û xweşkirina xweşkirina jiyana xelkî. Ev qeyrana ser vê xelkê re bibidin û nêzîktirîn wext bibite cejna êkgirtina miletê Kurd. Izna Xwedê. Bavê Aynûrê zor zor supas bo te. Belê. Me peywendiyek he? Belê. Zor zor supas. Bavê Aynûrê tenê ew peywendiye bû ku pîroziyê diketin. Diktor em dihîne ser babetê xwe û cenabê te behsê hindê kir yanî ku êkê ji wa kesa ew ê ku xarin bo çêdikir yanî ew bûn ku digelêk çûyîne çiyay. Il çiyay Kurd digel çûne çiyay yan hema li wêrê netewa Kurd em bêjîne digel wa hate xwarê. Çawa bû? Çawa Kurd digel wî çiyay derkeft? Çend rast e ku ev rûk il destpêka tarîxê û heta vê gavê xelk dê bêjîtin Kurd xelkê çiya ye yanî il çiyay hatiye. Ev e çend wê selmînît ku belê Kurd il çiyay hatiye nimûna wê eva vê gavê cenabê te gotî meselen. Zanî manê hema Kurd bi çiyayê ve girêdaye. Kurd bi çiyayê ve ja eve wextê ev mirova kom bûn li wî cihê xwe veşartî hema ver rejava bû miletê Kurd. Çimkî ev efsana kevn e. Ev ez virta 4-5 sal e ne vê gavê ev sohbet e. Ev sohbeta ez dime te vê gavê ez dikim 4500 sal e. Mijeka kevn e. Yanî ev kevnatî dide te miletê Kurd ku û resenetî dide te Kurda ku eve cihê wa ye. Vê gavê em li vê em li nav çiyayê vê gavê. Eve çiya zaw eve gelê Duhokê ye. Boçî di wî wextî de diktor yanî ew kesê çiya çiyayê hemî verêjawa Kurd lê derkeft. Axir cenabê te dibêjîtin yanî gelek netewên dijî di gel de bûn. Bîtin evî heker xedre kir bîtin gelekên dijî kiriye. Boçî Kurd tenê lê derkeft mesela. Yanî min ser Newrozê îna Newroz mile yanî cejneka ariya ye. Belê. Em neşên vê gavê bêjin ne. Çimkî hema ev şeve çi bit reîsê Amerîkî dê pîrozbahiya Îranî ket. Belê. Dibêjine sere sala Farisî. We dibêjine Îranî bi xwe dibêje sere sala Farisî. Em bêjine ser sala me ya Kurdî. Eh. Ev e bo du çê cêk cuda yanî sala Kurdî ye an sala Farisî ye. Hindekên dî em bijîn Ereb e û niza xeyrî wê evê rojê em tiştekî sala me te re Tajîkî, Belê. Efxanî pê dikin, Pişton pê dikin, Biloş pê dikin, Azerî pê dikin. Heta Misrê dibêjine Îd Şemil Nesîm. Li Libnanê ke te gotî dibêjine Îd el Rebî. Şecera, Îd Şecera, Îd el Um. Ev hemî pê ve girê dayîn. Tabî ev xir nebûn. Her Newroz hebû. Ev hemî nebûn. Ev Newrozê ve girê dayîn. Yani gele car rejimê diviya nizam Iraqê digot da piştî Eid el-Rebî. Ne diviya navê Newrozê hebit. Diviya berzeket hêdî berzeket. Yani muwafeqekê sala beyana 11 Adarê ku êkî 21 Adarê bite etlaka resmî ha çin hereka Kurdî taleb jê kir sala beyana 11 Adarê 11 Adarê beterê berê çend sala berê 47 sala beyan Iraq îtiraf pê kir. Heta wî gavê etlaka resmî nebû. Heke resmî jî dikire gote Eid el-Rebî digote. Gote Eid yani Eida Biharê. Rast e Newroz Eida Biharê ye. Bes navê Newroz e. Navê Newroz e, navê ne Eyda Biharê ye. Rast. Bes ewa ewa nebû. Bes Misriye hebû. Gotê Eid Şemin Nesîm. Bes Eid Şemin Nesîm ewa ne 21 Adarê bû. Çû heyvane hew jî. Bes wa bixweş wa bixweş Farisa girt bû. Wextê Faris çû Newêrê. Bele. Çi bit xwe wextê ji Kurda jî girt wextê Selahedîn jî hikmê Misrê kirî. Yani Selahedîn nêzîkî 100 sala Kurda hikmê Misrê kirî. Meqerrê wî li Qahire û Skenderiye bû. Çi bit kar. Digot gele navê Misriyat bîne, nav çi navê Kurdan e. Şirîn. Yani Şirîn navekî Faris e, navekî Kurda ye. Dem dibîne ev çawa Şirîn e. Ma ne Kurdî ye. Belê. Û Faris jî muşkile hiştiyekî muşkile biratiyekî yani zimanê her duka her du ziman arî ne. Yani her du ziman arî ne muşkile vê gavê tu li gel Tirka û gel Ereba tu ji cudayî. Bes gel Farisa çekî işkal e. Bu çi? Evet, Lêk nêzîk bûne hey. Hevpişkin yani nabê nema me gelek Peyvêt me êkin bît gelek tişt lêk nêzîkî êkin. Ev ji kaya kî ye? Kî resentir e? Farqê vê çi bû? Ew bûne dewlet. Ya berî wê em tiştekî giring e, em behsê mîdiya bikin. Mîdî. Mîdî berî Farisa dewlet bûn. Û dî nazariya Mînûrskî muşteşiqê Rûsî yê bi nav û deng, Kurd neviyêt Mîdiya ne. Mîdiya sala 700ê dest bi damezrandina dewleta xwe kir. Eva vê gavê bênê ser sala Kurdî paşkîrê hatiye. Panêş Mîdiya hatî. Ev eke em bi gavê Newrozê bileks em ji efsanê bikêne ne ji ustureyê bêxîn bikêne mêjo dirist bikêne mêjo. Waqiek hale. Bikêne waqiek û mêjo ka mêjo thabit e û ke mêdî dewletekî bo hikmê kirî sala 700ê heta 550 riwatekî heta 529ê berî zayniyê û çar melekêt hatîn yê wa ewlîka Diyako bû yê dî Eştiyak bû. Gelek vê gavê girê den bêjne te hema Estiyak Ejdihak e. Erebnûsan bêjin Estiyak. Estiyak qulpit logatî de bite Eştiyak. و بت اجدهاك عرب مش بشت اجدهاك بشت ضحاك نفسي نافي بالعكس لا يعني افسانه قلبت يعني يعني انقلاب كر اف روج اوه وقت فارس انقلاب سر کردا کری و خو کیره دولت انقلاب کر کورشی انقلاب سر باپیر خوش دیکی وکر کو کی خسرو بو کی خسرو خسرو بله او آخر ملک کردا بو کورشی انقلاب سر کر بخو فارسا كرا سر صلاة فارسي واحتفال بيت كان نا رجعنا بش جبت نوروزي بشتي قضية كاوي وفي قال بيش سر صلاة فارسي يعني ظلم للكردا كي زۆر جوان دەبێ پەیوەندی وەرگین و بگەڕێنەوە کاک سەڵاح ئێوار باش. ئێوە باش حاڵەتەم باش سەرچاوم زۆر زۆر سوپاس فەرموو. ئەس دەست خۆشیە لەسەر تە بۆ مەیمونەکە یێ بەڕێز. زۆر زۆر سوپاس کاک سەڵاح فەرموو برا. بەڕاز ئەوە بەخۆزێش هەمە سەرکردنەوەی سیاسی بکەم هەمە دەستی خود بکەنەکەی دا و ئەم قەیرانە سیاسی نەمینیت یا دارای ئینشاءالله نەمینیت و هەمە ببینە ئێک دەست و ئێک دەست و ئێک چاو و ئێک دل و چونکە مە گەلە دژمن هەستە ڕاستی یعنی بل مە مە دژمن ڕەخت بە نەفەت دژمنن اشتكالي ام نبي دژمن خو ئەوام جی دژمن ما بین ئەم هەمە دەستی خود بکەنەکەی دا و القرآن جێستا ڕاستی کەلە القرآن الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ڕاستە. واعتصموا بحبل, بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يعني إنسان في يغزوني أم أم يعني ببنا إيه كنت يعني يزيك ببنا دولة أفعل ما قلت شو شو بيقول شوية الفردو وأم بخطيري لبي أبدالي أبدالي وزيري كسمانات إن شاء الله ودست خوشیت کم و پروردگار و همه کردان و کوردستان زۆر زۆر سوپاس زۆر زۆر سوپاس مەمنونێتەمە کاک سەڵاح دکتۆر ئەمێت بێژین ئەڤە سەر ساڵە کوردیە 2717 ال 2717 يعني ئەڤە 2717 ساڵە ئەمێ چت بێژین غەدر الکوردا هاتەکردن فلانی انقلاب سەرمە کرد فلانی ئەم بێژین ئەنفال سەرمەینا فلانی ئەم کرینە چوار پارچە و حتا دیمایە بۆچی ملەتی کورد یعنی هەر هەبوونە خو حتا ئەم بژین کاوە یعنی ڤێگاڤێل دەفمە کاوە کەسێکی کوردە ئەژدەها کەسێکی غەیری کوردە غەدر المەکریە لەو مال بر فشارە غەدرێ ڕابووە ئەف سەر هەڵدانە کوردیە ئەف کەسە کوشتیە بکا چەکوچە هەر تشتێک بۆچی هەبوونە کووردا و حتا ڤێگاڤێ حتا حاڵێ حاضر ژی کو 2717 ساڵە زانی geleke gelek بۆچی حتا ڤێگاڤێ کورد هەرێت بژیت غەدرەیال من هاتیەکردن ڕاستت هەبوونا کوردی دا و حتا ڤێگاڤێ غەدرە لێ هاتیەکردن و فەرە سەر کوردا فەرزە. Berdewam, qirn bo qirnî, sal bo salî kesêt wekî ejdehakî raket û bikujîtin. Zanîn manê ew wextê min berê behsê serê sala kurdî kirî ne ku şivê xedra kurda bûyî. 150 sala şivê tu rake ew kurda hikmet kir. Yanî sala 700ê heta 529ê berî zayîniyê ev hikmê kurda bû. Zor jana. Çar melekêt wa hikma wa hikmê kirî. Bes ew miletê çiyayî bûn wextê têne deştê an têne dixweşiyê da însanê wextê bêt yanî inde gorîn lê çi dibin. Ewa gorîna ne çi muhafizê ezîz bi ser xwe bike. Zor jana. Bes ekîd madem ewa hikm xwe kiriya piştî hingî ew hikme nema viya bît êkê li wana bi hêztirê hatî ku heta ew hikme em bêjîn ji nav birî. Heger ne dî hikmî berdewam ketin. Nevî wihat hikm lê kir. Û ew sekê tarîxê de mijû diyar e. Zan çi gotê? Gotê xêvzanka gotê, gote gote Keyxisroy. Gotê dê te neviyek hebit, ewî nevî bikuje. Ew dê inqilabê ser te ket. We gotê. Gotê te neviyek he bikuje. Neviyek hat, nevî hat durist. Wekî we xêvzanka gotî. Bele. Gotê nevî gote wezîrê here evî nevî me bikuje. Wezîrê nevî wî bir dê bet kuşit. Çawa wextê xwe da wextê ereba me ne kiçet xwe bin ax kirin. Bin ax Gotê here vî jî tu jî bikuje bin ax ke. Gotê baş e. Wezîr çû mal nevî melikî gelekê law bû. Ê ciwan bû. Wê rojê subhanallah wezîrê kurek bû bû kurê mir bû. Jina wezîrî tîregîrî got eve çi ye got eve. Got wallah ve ji kurê me lawtir e. Hema dê xwe xudan ke û bijî min kuşt. Kurê me herî mirî û ne destê me. Û belekê jî sibayê li te az bid bişte te min gote te kur neviyê min kuje te bû çi kuşt. Ma tu zê ve neviyê min e çawa te kuşt. Te sibayê ser te jî veket. Heger dinya gote te bejê li mala me ke negote te jî te kuşt. Kurê te ye û xelas. Xelas çû. Xudan kir. Ew navî bû Kurş. Ew Kurşê Exemînî ku vê gava Faris pê xwe hewdîn û serê sala Farisî ye. Sala 1971 Şahinşah Îranê berê Xumeynî hefleka mazin kir li bajêrê Şîraz got sala 1971 got ev e 2500 sal e ser damezrandina yekemîn dewleta Farisî. 40 reîsê dewleta mezûm kirin 200 milyon dolar wî wextî serf kirin. Sala 1971 200 milyon dolar gelek bû. Muqabilî vê gavê 2 milyara bû. Yani her ro tabaxet Fransî zat îna ji Parîsê tîna Şîraz teyarê sê wecbat înan. Meleket Ereba jî kişa Melek Husên bû bîra min têt El Edadî bû misetê re xwe axbara Melek Husên jî hate wêrê zat xar. Yani zat bû ji Parîsê hatin 40 melekî nabûne wêrê melek û reîs dewlet vê minasebê serê sala Farisî. Ewa piştî wextê înqilab ser Kurda kirî, ku kurşî înqilab ser kirî, ser Keyxisro kirî, şahî îtîzaz pê dikir, 2500 sal. Wextê Xumeynî hate ser hikmî, êk ji wan nuqta ew bû gotê te gele para serf kirin te ew ê xwe da. Tu însanekî gendel bûyî, te 200 milyon dolar şîna tu bide şe'bê miletê Îranê, te li milezatê xwe şexsî serf kirin, ew bû êk ji egera ketina wî, ew ew minasebe 1971. Û gele ew dî. Ji ev girîngiya serê sala Farisî ya Kurdî gelek muhîm e da wê bi rastî ne. Tu bi mêjoyê bêjê. Mêjo gel mêjoyê ne hema em efsane bêjinê. Tu bêjî Newroz pişte Newroz ya me xirra ye. Tacîkî ye û yê Kurd e û yê milet orî xirr in. Ew dan nerxekî. Bes were sera sala Kurdî ew geleka giring e ku sala 700 ye û ew jî em vê gavê ne muttefiqîn. Kurd bi xwe jî ne muttefiqin ser vê. Hinde dibêjin 750 hinde dibêjin 705 e. Xwe li wir jî nabêna Rojhelat û Başûr xîlafeka hê nabêna wê jî. Serê sala Kurdî. Serê sala Kurdî jî xwe tu rêje xîlafa hey. Ew îşkîle ev ye. Ev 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 êşe di nav Kurda de hey. Yani êk Vêk nekire. êk tenazulê bo êkî naket bes di bo êdî ket. Ew muşkîle li vêrê ye. Heke Kurda çi muşkîle nîne na. Heke Kurd berî Fars bûne dewlet. Kurd berî Ereba bûne dewlet. Mixabin. Yani 700 kîrê û wextê dewleta İslamê heta bi İslamê jî Ereb bûne dewlet. Piştî bi çendê 1250 sala piştî wê. Û berî Farisa bi 150 sala, berî Turka 2000 yani 1700 sala berî Turka hema. Yani sekê ji xirabtir ew xwe çêkirî. Bes ji dest da. Ji hindî têt neşêt bînî careka dî. Hindî têt. Neşêt wa roja bi zivrîn te Gelek ew zehmet ew roj. Zor can. Em dê babê Argeşî jî wergirîn diktor. Babê Argeşî êvar baş. Alo êvar baş. Baştir ser çavê min. Kekê Bilber destxweşî li bernameyê te dikim û xêrûna mamostayê dikim. Zor zor spas bavê Argeş. Ez sersala Kurdî û evê cejna ku di hizr û eql û mêşkê me de bûye cejneka rasteqîne. Çimkî em dê vê gavê bi xwe wisa hesab bikin cejna me cejneka rasteqîne çi efsane û xeyal têda nîne. Zor can. Li her çar parçeyên Kurdistanê pîroz dikim. Bê ferq û cidayî her Kurdekê hebîtin. Çimkî her Kurdekê hebîtin beşdariya di vê cejnanê de heye. Lê pirsiyara min li vêrê mamostayê ew e, çi cudahî di navbera her çar parçeyên Kurdistanê de heye bo pîroz ragirtina evê cejna henê? Li bi dîna min heke ez seh kemê li Bakurê Kurdistanê pitir giringî bi vê cejna henê tête dan. Wekû cejneka netewî wekû rojeka serkeftinê didan. Lê ema wekû em başûrî li vêrê pitir kêmtir xemiya me ya di vê cejna hinê de. Yanî em evrikeyê haziriyê dikin bo sibehê dê çawa tirşikê çêkein, dê çawa îpiraxa çêkein, dê çawa çile di nav siruştî de bêne kirîn nexwarê. Tu nabînî Lê ev Newroz jî hizr û bûye ya. tefkîra me bo vê roja hinê boçî ya zeîf e li vêrê. Zor. An parçendiyên Kurdistanê gelek pêstir e tê gehiştina we. Aya ew pitir me di Newrozê gehiştîne yan jî mamosta û serkirde û rêveberê wan ev roja hinê bi rojeka sîtemkar zaniye û we bi xwe bizanin ku miletê Kurd yê tê de serkeftî û şanaziyê pê dikin. We destxweşiyê we dikim û serkeftî bin. Zor zor spas bike. Doktor, pisyara bavê Argeşî ya rûn e enhî kîş kîş me li her çar parçeyên Kurdistanê şêtin yan zanît heqê Newroza dirist bide tê. Wekî ew dibêjît yanî her êkîş me mijîlî hindê ye ku da em bêjîn sibahî dê çiçêke tu doz ba û sêz ba em dihîne ser wa roja jî. Ez dê lê zêde kem. Bît her êkîş me jî her hindek şilayekiş hizbekî em bêjîn evrûke tu dê bînî li cihekî alayê xwe re kir Newrozî ya em bêjîn ya hatiye hizbî kirin li gelek ciha û xelkek jî we dibîjtin û xelkek jî dibînîtin. Ser astê Kurdistana mezin. Kîş Kurd in, kîş em bêjîn la ye, kîş parçe ye ku heqê Newroza dirist bide tê. Zanît Newroz tişteke neteweyî ye, ne hizbî ye, ne sibahî ziktêrkirin û em bêjîn navbihar derkeftin e. Zanî manê berê ga min destpêkê amaje pê kir min got wextê Newrozê di berê li nikim me wextê bû şeqşeqa saroxa û Ha ew Rebîa xoşî saqit bû. kirin û hicûm kirine Rebîa û hicûm kirine Fewca û Lîwa hicûm dikirinê. Ha ew bû. Ew ji vê gavê ji ya Bakur bi quwettir e. Ya Bakur jî her hefle ye û elem bilind kirine. Ew jî gel alayê bilind kirîn û Rast e, belê, taswîra belê. bilind dikin ew Belê. jî. E, bes ya me em bi gavê digihiştine heqê xwe. Yani bes elana dewletê yani keşekê resmî ev xwe Kurd vê gavê dewlet in. Heke bijne de facto ye. Yani dewlet e, ştî Filistînê dewlet e, bes alemê hemî şet xwe heyn. Ka tu bû min ji vê gavê tişekî Bes Iraqê. îtîrafeka Tu vê gavê resmî. ez ez tu vê qaê ve, vê holê ve. Tu tişekî Iraqê li vê dibînî? No. Ne. İden ew e. Çi em ê digihiştîne heqê xwe, em ê twasîyan pê cem elî me vê gavê diçîn berhemî xwe girîn. Yani Iraq tişta nav tabi'ê barê çi ketiye gehişt ew ê xwe, mafê xwe. Ew berî gavê geleka kirî. Û ez ê bi nimûnekê jî ne ku ev mesela me qeziya başûrî ku şairê Kurd da, şairê Kurd da kevin mesela kevintirî şair behsî Newrozê dikiriye di şiirê xwe da ku Cizîrî ye. Sala 1640 emrê Xwedê kirî. 1640 û vê gavê 2000 e yanî berî 450 sala ye behs kirî. Piştî wî Ehmedê Xanî ku sala 1670 mirî ew jî şiirê xwe de gotî, Feqî Taranê gotî, Hecî Qadir Koyê gotî, Mewlewiyê gotî, Xirayê gotî. Bes êkemîn ev roje bi dirist îna ev merasîme çêkirî û ev toqosa çêkirî ku şairê Kurd ê navdeng e Pîremêr Silêmaniyê. Rast e. Ku li destpêka sala 1930 hêl sîhê çêkirî, li Silêmaniya çêkirî ser girê Mame Yar e ku dibêjine girê Sîrwan vê gavê. Belê, vê gavê jî aheng li wêrê têne geran. Belê. Berêka roj ew ê dîye. Heke eva berêka amajeya pê kirî Stenbolê ku Cemîya Kurda hebû ya Îttîhad dî hebû ya Tereqî Osmanî hebû Kurda ku sala 1910 Kurd vê tiştê tê hesiyan. Sala 1910 berî şahenşah bête ser hukmî. Berî Faris ku îhtîfalê pê bikin ku Faris bêne ser hukmî. Faris re hukmî kirî sala 1925 zayînî. Berî sed sala kêmtir, berî not sala. Kurda zîrekê Kurda ha dîroknivîsê Kurda behsî vê amaje kirî sala 1910 micella xwe da ku digotê jîn yanî heyat jiyan ku li Stenbolê derdiket. Sala 1908 heta 1910. Pîremêr dîl vêra kirî yanî başûrî berî bakûriya kirî û başûr gehişte heqê xwe berî ka bakûrê. Rast e bakûr pitir e. Wazihtir e. Rast e. Bes vê gavê ew ê qonaxê berî nûkeyê ku em tê de jî ew ê tê qonaxê de jî. Em ê gehiştine halekî vê gavê tu dê çin ewa neteweyekê tu vê gavê te herêma xwe ya hey. Bes ew e xwe bikene êk. Muşkile li virê ye ku nabine êk. Me berî vê gavê jî got. Şîna tu alayê hizbekê rakê alayê Kurdistanê rakê ev e. Ferq nîne e. E ha qeziye ev li virê ye vêca ew ne qeziya tirşikê ma tirşikê ye. Ew enî qeziye li virê dihiştine ew ê Kurda berê jî Kurda jî beroşkê we dikir. Ew tirşike berhem e. A berhem e bizabit. Zor can e. Em dê çîne navbirekê doktor paşî dê vegerine ve timamiya êvara badînan. Gel me bibîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی سوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامیای وارە بادینانە. دکتۆر مە بەری ڤێ گاڤێ گوتی نەوروز ئەم بێژین یا ملەتێت ئاریە ئەم بێژین نە یا بیتن عەرەبەک گوت بیتێ عید الربیع یەکی دی گوت بیتێ عید الشجرە یەکی دی گوت بیتێ عید الام ئەڤە هەمی ئەم بێژین پەیڤێن وانە مە ژی بزاراڤێ وانە گوت بەس تو نابینی کو مە کوردا ژی وەکی وایا لێ کری هەکەر مە وەکی وا لێ نەکربی ژی ئەڤە چەند ساڵەکە ئەمێ وەکی وا لێ دکەین نمونە چ توێ ڕۆژێدا ئەم هەمی بچیک و پیر و گەنج و مازن و هەمی شێت نەشێت پێچێ پێچێ نەبیت دەرکەفتەش دەرڤە ناڤ بهارێ نە ڕوژەک دو سێ هەکە چار و پێنج هەبان ئەمێ دیڤ ڤەکەین تو نابینی مەژی هەر نەوروز وەکی وانا لێ کر مە چ فەرقی خستە ناڤدا؟ نه ام ڤێرێ پتر یعنی کێ کارتێکێ ناسە مەکری فارس پتر لە سەر مەکری چونکە ئەمو فارس شتی یەکین فارس ژی وەت کرد فارس ژی دەرکەم نەش دەرڤە ژ دەرکەڤن بەس نە شەرتە لنک وە سێ جار ئەو ڕۆژێکێ دەرکەڤن دو جارە جارێکی نەورۆزا مە دو نەورۆزی تەین یا تایبەت و نەورۆزا گشتی. تایبەت؟ بەرێ هو حساب ڤێ گاڤێ نە ڤێ گاڤێ ئەو سیستەم نەما وە ژی نەما سیستەمە شتی سیستەمێ مەیە. بەلێ. خاصە مانێ کورد گەلە وێرێ مشەخ ببوون ئیرانێ مانە ڕۆژهەلاتی. بجا ئەف تشتە ئینا ئەف تشتە زانین چەوە ملت ملت بخو چێت کەت ڤا تشتا یعنی ظروف و زەمەن وەلێت کەت وەخت وەلێت کەت یعنی. یعنی ڕاستە مانێ ها ڤێ گاڤێ میدیا تەخسیر ناکەن بەحسی کوردات کەت و جکت کوردی و سەرە ساڵا کوردی و ئەڤ هەمی شەحنە نە. بەلێ. ئەڤ هەمی شەحنەت کوردەواریە نە شەحناتن بەس ما ما تەخسیر ناکەت ما زگا ئەستوێت ئافین ڤێ گاڤێ ما ئەڤ چیە؟ ما ڤە نە شەحنەکە کوردەواریە بەلێ. یعنی بەحسی نەورۆزت کەن و کتب کوردا ڤە گیردای ڕاستە ملەتی ئاریە ملەتی ئاری گشتی بەس کوردا ڤە تایبەتی تایبەتی چونکو مە گوتی چیای و هاتنە خوارەوە کورد ئەو نەسێ پێ ڤە هەکە خۆ ئەفسانە ژی بت هەر کوردات گرت هەکە مێژۆ ژی بش کوردات گرت مگوتە هەردوو دەلیلیان یە ئەفسانە ژی اینا برادەکی گوتی ئەفسانە ئەفسانە ڤێگاڤێ واقعە ئەفسانە بە ئەفسانە بت ڤێگاڤێ بە واقع واقع بت شغال بحث کەن ڤێگاڤێ و ئەڤە مەکتەبێ سەر چێکرین و ئەمێ سەرت ئاخڤین و و دێ سوای چێکەت و ترشکێ خۆی و خۆ ترشک نەبێت مەکی هندەکای پراخت بێن جا قەزیە ئەڤەیە قەزیە دەبێت بەس ملت دێ هەر بخۆر خۆشی چێکەت ملت ملت مادە گوتی جەژنامەیە دەبخۆ خۆشی چکەت مامەلە چکەت بە ناسبای شکە دەگیری نا شێ نابیت ئاخر سبای ڕۆژە سەرکەفتنە چنگیەوێ ڕۆژێ سەر سەر سەرتوات هەر شاندین ئەوێت دژمنێت کوردا بجا ئەو بیر دێتە بیرە کوردا کو چ دژمنێکێت ڕێکە کوردا دا پڕاوست کی بت دێ سەری وشکێتێکی وی بێگاڤێل باکوورژی لوی هێڤیە کە ئەو ژی ئەوە کێر ئەوت خوار کرد دیاربەکرشتی هەب لێرە لێ هات ئەو ژی دزماکی دێ چ تڕشکێ خۆت ئیپراخا خۆت ئەوش دوەلێت لا محال دێ وەلێت بێگاڤێ عەلم خڕات کە تەڤەشکی نەگەشتێ هەدەفێ خۆ وەکی مە ساڵێت هەشتایە کو جەنابێتە گوتی من گوتێ تە ساڵێت هەفتەیە و ساڵێت هەشتەیە یعنی ساڵێ شێستا کەمین یادی هاتیە کردن منطقە بادینا ساڵ 1962 چوای مەتین هاتە کردن 1962 یەکەمین نەورۆز حرەکە کوردی دەست پێ کرد 11 ئیلول ساڵ 1961 ساڵ زفری چی نەورۆز خلاص ببوو هەیوانە دەست پێ کرد نه ده 11 12 یەک دو سێ 21 پێشمەرگە احتفال کرد کرد چیای مەتینی 62 بەری چەند ساڵە بەری 56 ساڵە هاتە کردن یاد کرد چیای مەتینی یعنی شەڕ بوو گاوێ نەشتی وێ گاوێ کرد بێژدەتە دچن وەکێن بەس شەڕ بوو ئەو شەڕ وێ گاوێ بەرهەمێ وێ هات بەس چێ بەرهەم وێ گاوێ چێکی دی کوردای مای ئەف هەر چوار پارچە بنە یەک و کورد بنە دەولەت خلاص وکی چ دینەما کوردا شتی گا فارسا ما وێ گا فارس چ دکەن سەر ساڵە فارسی سبای فارس دەرکەون چنە چۆلی ورنە خارێ و هەفت شتێت هەین ئەو هەفت شتێت کەس دەنە سەر مێزا خۆ خۆن ئەمە ئەوەیە فارس چ نەکەم فارسە چ کریە نفس قضية ما أم شو بتر ما بتر مراسم طقوس هن إيش فارسة يدما بترن يتوشي ما كيمترن باش يجي يشني هدف أخوه يدونا دولات أبا شان صار دولتنا ودي أه. يا مجدي وليت أبا زمان وليت كات جهور النت كات ما في قبل مثلا عيدة حاجة رمضان عيدة بصرمانة مثلا دي بروجي بالمعنى بله سي دي بروجي برهمه وشيا ڕۆژە دیمایەیە تێشتی دێخون دشتا عيدة حاجية دشتا عرف الروسط روجادي ها هذا ايام التشريقه دشت اوي سجكت قرباني عليت جافا برهمه بس اختي اوغري هل كسرت شوي. Û ez ne li gelê me va tayra sojên ev tarê jî rastî gelek cihê wê dî ye. Ew tiştekî cuda Jê me tirsî ye ev ew dî çinkî kurda çiyayê tene û çiya kurda çiya bilind kirin ne li nav kolanka da û li ewê dî ya. Serê çiya darekê ciwan. Zor can. Aha ez divê pisyarê cenabê te kim. Yanî bîtin em bêjîn bergekî ayînî jî pê ve em bêjîn bê te girêdan her çend bîtin ne îxtîsasê cenabê te bîtin lê şarezaya te elhemdulillah bi giştî ye. Bêjin wextî ku tu agirî hildikeyî Bi wê çendê zivrî te ve ku Kurda li hebûna xwe agirparêz bûyne. Kurd agirparêz bûyne li hebûna xwe yan jî qonaxa agirparêziyê em bijîn ya agirhilkirinê ne ji agirparêziyê hatiye. Nexêr Kurd miletek bûye biserman bûye û ew bisermaniye ku heta vê gavê mayî. Lê agir tiştek bûye wekû hêmayekî bûye maye digel heta vê gavê. Yanî zanî çawa Bisilmana û fala mesîhiya tî hema ziradeştiya tîr mecûsiyet gotî hîn ebedet narîn agir perêsin. Belê. Û digote tişgehê wa Belê. gotî ev e Ke'bêt agirî ne. Belê. Ja wextê İslam hatî manê Kurd bisilman in. Belê. Gavê miletê Kurd bisilman e. Wextê tu agirî hilkey tabî ev e ne bi sporiya min e çi be nav de ka qazî agirî çi ye ka ji ber çi dê hilket û ha ka dê îbadeta agirî ket tabî ez muteekid im ev e çend agirî diken ha şûrî ne çi bi nûêja xwe êvarê kirî û çi agirî hilkirî. Ke bisilman bitane. Belê. Bi çi eleqet ez biha ne li wê derecê me ku ev deşit îbadetê tu agir tu xwedê min î. Yê xwedê diperest yani. Ev tiştekî zor lê Heta cuda ziradeştî yani. bi xwe vê gavê ew ê li Hindê ziradeştî û an ev ê li Îranê. Me bi xwe lê qal gelokê mutehîn çi dikin hîn agirperest in. Got ne em saetê ne agirî ku remzekî xwedê ye neqa ew tuhra û paqijî ye. Yani agir hemî şat paqij demane agir hemî şat paqij diket. Tuhra û ronahî ye. Em wisa saetê ne. Çawa yên bisilman me yên îbadet Ke'bê dikin. Min got ne Ke'b bo bisilmana Ke'be ew e. Cihekê ku hemî saetê ne wî cihî. Heke maş Ke'bê nextê sivêja xwe dikem min maş Ke'bê nîne. Ew wisa tefsîran tefsîr da bo vê. Heke tu bê tefsîrî bêyê û e neşên yani hukmî serdem çünkü ev e tabii müftî ye ne tabii min e. Rast, rast. Ev e fetwa den tabii min e. Bes el vê saet kemit innema el emalu binniyatî. Kurê te wî çi ye? Ne wa ku te agir hilkir yanî tu îbadeta wî agirî dike yan kurd destpêka we îbadeta agirî kiriye? Çimku dibît gelek em Kurd bijîn em ne, bişûne. Kurd hemî ne agirperest bûn. Yanî ke xwe mecûsî de hebit. Kurd hebûn fele, Kurd hebûn cî, Kurd hebûn mîthraî, berî îslametî hebûn. Yanî gelek ayîn nav Kurda de hebûn wextî îslametî hatî. Bes Kurd bisilman bûn. Zor can. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn Diktor Şimêj el ser hêlê. Mamosta selam lê borîn ji te dixwazim. Fermo. Êlo êlo te baş. Baştir ser çavên min. Û cejnê û Newrozê li te û mamosta jî pîroz dikim Zor li zor hemî Kurdan. supas. Zor zor supas. Wela he çend em pisyara ke heye erê Newroz bes hate ku do pê bireqisin û dawata pê bikin û û xwe pela bikin û li Mesela hate berhem. di hemû eqelan qiyadiyet Kurdan texmînekê bikin erê bêjin ev Newroza por me feşel îno yo dî me îno yo dî me îno yo dî me îno tu dibêjî dê rojek hêtin ev qiyadiyet me yê Kurdan Xer bibine serêk xelatê xwe bicemînin û bên bo bo em dê serê ku dirist bikin, zora ji heta ku dirist bînin, dê Newroza ku xweş me bête kirin. Em çend reqisîn û çend dawetê bikin, em ê berê xwe dêne qiyadê xwe êk nînin. Cara ku dê eyn û xemê xwe fikîne ve, em ê çîne tîro binî. Erê dê kengî ev e hêten ku carekê miroceeta xwe bikin û bên heta nûke bes e û bo vî loyê û bo loyê henê biçem ji xwe nûkey nê û sipas ji hewa dikim ez. Zor zor supas. Miletên arî bi hatina Newrozê em bêjîn Rojekê ji roja, salekê ji sala, rûniştîne xarê ku bêjin ka were em sehkeyîne ew xeletiyê di me kirîn, ew ê li ser me de hatîn derheqê ewilî me bi xwe de paşî welatê me de miletên arî we kirîne ku ev rû ke miletê kurd jî yanî em hemiyê daxwaz dikîn ku gelê ku dirûnîn û destê êkbûnê û dil û çavê êkbûnê û em hemî êkîn û heta dîmayê miletê arî we kiriye di rojan wekî ev rû de Ku li defê kom bibin û hema çi nebît lêborînê jî ji hevdu bixwazin. Me wela çawa jî we nekiriye. Ma ne miletê me got me gotî miletê arî em dibêjin metele faris in kurd in. Çimku me gotiye hemiya ye bes em bêjin kakilka wa kurdî lê Biloşin bişton ev hemî ew jî ştî me. Çawa vê gavê em çend parçeyê ne ew jî ştî me bûn. Ne we nekiriye. Ma vê gavê Îran salmê Kurdan neket. Belê sal. Vê gavê jî Kurda bi emûda vediket. Pêş çavet mî de hemî li Ormiye û li Sinê. Ez dibêjim vê gavê qebîne Tirk û agî jî hêlken illa gotî min de şirotet xwe dan merca danin. Ez dibêjim bajarê Sine ke paytextê Rojhilata Kurdistanê ye. Ha? E qebînet kirin serkê. Ez dibêjim merc bidî televîzyonekê de gotî merc divên yanî ka merc çi ne bo agir hilkirinê yanî agir bo helal e bes bo Kurda heram e yanî. A muşkila vê evê ye. Bija eve nefsî waqiî ye. Eve yanî tebîî eve qeziya siyasî ye. Ez vêrê ke dîroknivîs im. Rast e belê. Ez hez kem we bikim yanî wextî biraderî we gotî. Ez jî dengê xwe digihîn me dengê wî got hosa bin. E. Bes rastî ew baş bû ev yanî mirina jina ew dî meş'el ku hemî çon hende cara ev ev komelatî kurd gihenêk baş e yanî minasebeka baş bû ev mirine jî. Mirina nexweş e te'le jî bes vê minasebê exleb serkirde Kurda ew wê kir yanî serxweşiya Newşîrwanî kirin û ço newêrê û qiyada Kurdî ya xwe firê kir ke qiyada Kurdî ya Barzanî ew xwe firê kire bêrê nînerê xwe firê kire çekî gelekî ciwan bû ev e. Yanî çi bit ev e hêdîka hêdîka wê befrê helîne hêdî hêdî dest pê biket yanî ev e dest pê biket buhar dêt û ştîka minasebe quwet def'ek bit şehnek bit bo Kurda careka dî miraca'a xwe bikin yanî Kurd miraca'a xwe bikin careka dî vê minasebe miraca'a xwe bikin kes rast e bes padê cihê her bi xwe reqisin jema meşên rekê li cihê la bigirîn. Ne û heqin jî, heqin jî çimkî wekî cenabê te gotî ewî kesekî ev rûkeş nav bibetin ewî heqê reqsê jî hey xwe tiştekî mezin tê dayîn. Eve berhemê. Dibişte te berhemê min e. Pa çi bikem bişte te keme girî. Ha? Ştî şe'b kene aşura kene girî nalab nakene girî. Eleqe law ha. Yani em em şop çekî ew tirîn, geşbîn tirîn yani me tefaula hey. Ew dikene girî serê sala hicrî têt deh sala şe'e xwe lê bi xwe dikin deh roja xwe hemî xwe diqutin ha xwe dikujin xwe lê bi ser xwe vetînin. Eleqe kurd dikene kenî. Yani ev ferq e ji vê ha. Ew sala hicrî jî ke ha. Yani مش Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sekî şi'e çi dikin. û xwe şi'et Kurd jî wedikin ha şi'et Kurd. Yet Kurd jî. Ew jî wedikin ştî wan çünkî pitir mezhebî ne ji Kurdewariyê. Eleqel yet me vêca ez ne li gel hinda zawahira me vêga vê we bikin. Ne li hinda zahir ez jî ne li gel van zahira me ku we bikin û û mesrefekê zêde bikin. Pat bêjin qeyran e sehkê me çi qeyran nîne. Hikmet vêga sehketê yaxte tu biçesîkê bazarê tu bînî Dibêjî çi cara vî miletî çi qeyran û bêmûçeyî nedîtiye. Yani tu izdiham ser hemî tişta. Ser çereza, ser cilka, ser hemî tişta. Hişekê من نزت كت يعني واسمه مستوى زانكوي ما بس يعني ساعة كمية يعني شيء ده معقولة شو بين درسته بس أبا قوة دفع قبل كرد كرد خو كان إيك سبب درست يعني أبا أم بيجين سر مليت كت راوستي دكتور كو أفي هزرا جناب تاغوتي كت سري سر كردي كردا يعني تاكي كردا كو ببيت إيك كو شول كتن سر هبونا دولتك إيك گرت يعني توي يا مزنا كردي شول كتن كار كتن سر هندي كو أم بيجين هم ناف مالیه هەرێما کوردستانی ڕێک بخی. سەر ملی جەنابێتە وەکو مامۆستای زانکوێ و vê roja wisa vê tarîxa êk heta sadê bîniye bîrewana mamostayê sermînberê mamostayê perwerdeyê ser milê ragihandin û ragihandkare ser milê kê heqe çinku ev her wisa çênabît gel hewayekê nayê dixul mêşkê mirovekî. Me gel sultayet heyn me sulta tenfîziye hey me teşrî'ê berleman vê rastiya heye me سلطة قضائية هي أم خابن. ما سلطة قضائية هي ميديا قال لك بقوتها وما كمل خو هي بجني قوة الضغط ملتي كمل خو ملت ملت خوشي مثلا بقى خنت ديارن افيت اخفن قال من افيت پیوندی قال متكر يا خرا تاكي سرفيت كر كسب سياش من كرن كانوا كيف هاتيا كيش تاريخية كواكية كردا فارسة. ايش چه دكتور؟ يعني ايش في يعني في قيران السياسية تت. يعني فيت فيت بتشرا سكرن چونکه قيران سياسي كرا قيران ابوري و او قیران ابوری بو قیران کمالایتی. کسی هزرا هندی نکر مثلا کو بیشتن ابزانی تن کان نوروز چواچی و یعنی الکیره هات یا کیره چند راسته چند راست نه یا کیه؟ یعنی کوم از بخو سرفراز بم. بله اوه نوروز یا من از کردم فلان کس کرد بو وگی جناب تا گوتی السری چیای هکر خوابی افکریاره کری کرد نبید بس هات نخاره و مرووا کرد لی درکفتیه. خو یکی او بسیاره نکر. بالفعل. يعني معناه في قيران قال كرتك النصر كري. بجا أفا أفا جي قوة زغطة كبا فيقا في أفا آخفن أو جي قوة زغطة سر كير سر بر برسا. سر مسؤولية في حزابا كو علاجي كي چارة سري كي بكن يعني أو فرصة جا غريب كردنات أو فرصة فيقا في هاتي. كو مثلا الدولة العربية جبن شوين. بقا دو دولة ما يتهي بقوات. ده شنو جبن شنو درستن. إيران وتركيا بقواتن. وهردو جي قبلنا كل بنا دولات. متأكد هردو قبلنا كان. هردو قبلنا كان. شي مسؤولة كي كردات شوية طهران يقولي وحدة كتي عرض العراقي. وتدخل دخل تبيني شوية تركي. حاجة ناس بحث كم. كيما عراق وسوريا عراق وسوريا دولتين إيش بدولتي كاتين بس هكا زمري من دولات. هر إيجار. جارا كدي أزفتافات من هوا هر شارع دشت اتفاقية ساعات أباط صار 1937 كو عردت وأنا درس بنو تنين كيرن. أفا خلي بكردوا بجارا زور جان. بيت بخوب جانا شكي بري أفا جاني كدو. أفا بجاني بري أو بجاني هكي أفا وناكر شو الفرصة دي بونايت أمريكا نوع تفرت تكوت الدولات. روسيا نوع تفرت الدولات. اوجي مصالح خويت خويت بارك برجواندي اخو آه شو برجواندي اخو بتر قال عرب وهشته شي عرب سنجي ترن. تو تكاشتي السعودي عملاقة. ها؟ روجه ده 12 من برميل نفط فرشت. تو دو صار فرشت صار تو ناجي يعني. أو دت أمريكا أو دت ياباني دت أوروبا. تو تكاشتي مصري نفوسي حشتي بيش مليون تو تكاشتي تركيا حشتي بيش مليونه نترانيه 500 صار حكم العالمي كري. إيران حضارتها. فيت انفاق بتشوت خبينين. نه ما إيك بيتانك ما سياسة أوروبا بيت والله مستحق ده. ما كيام جيك فكرين ما ما إنجليزي هم جيك فكرين شو قلت؟ قلت كرد صافانا تسليم عرب وتركا فارس كان حتى وخدان كان. ها حقا أفيا. بس هاك سبيكو تشبو بابا شو ما كل جنة دولتك؟ شتي أرمينيا. كرد قال 5 مليون أرمن ده مليون. Boçî Ermen dewlet in, boçî Kurd ne dewlet in? Çimkî Ermen falan e, Kurd misilman in. Wisa diyar e. Çimkî nevê Selahedînî ne. Va diyar e. Vêca vêt Kurd nazar îtibar vêt çî wergirin. Haş xwe hebit. Bila siyasî, îhtîfala siyasî ya gihene yek û du ya îhtîfala wa. Rojeka wekî ev roj. E, bila millet îpra xwe bixwot û millet xwe pilavêt bes bila ew bigihene tiştekî çigî millet ew dikîne rêber û dikîne karbedest da çareseriya arêşê miletî bikin. Bes e ku ha xezê eve ye. Ji lewa ve aleme vê zextê diket. Zor Eva zextê komelatî ye, zextê medyayê ye, ev hekemî kê zextê pêk bikin dê gihene ar. Zor ca. Diktor, kê ew kese em bêjin ji cih rakir ewê ku me gotî ejdehake, zuhake heta dîmayê kesekê normal bûe, asinger bûe, pale bûe yanî çi tiştekî dî nebûe. Erê ev rûke ev xelkê pale, ev xelkê asinger, ev xelkê heta dîmayê Tişêtin wê rêkê ewa ku cenabê te gotît rojeka wekî ev rûke da bû dest bû desthilat bû hikûmet bû her kesek diyar ket ku ev rê eva ku çêbûy yêt wekî me feqîra kiriye yêt wekî me wê ku hîn bînin bê desthilat me kiriye. Kartêkirina wê Newrozê çend dil xelkî kiriye ku ew roje lê dubare bîte ve yan dubare jî nebîte ve nabijîn serê filanî bişkênît. Bes bîn te pêş çava meselen eva cenabê te gotî heta kengî dê em Hosa bîn. Wextê welatek dewlet bîtin ku rib'a Herêma Kurdistanê bît yan ya Kurda bît, boçî ez jî dewlet nam axir berî wî bi çend hezar sala min hukm li wî û wekî cenabê te gotî û li babê wî jî kiriye. Rast e. Ma evê tebeqê ma du şoreşê di mezin tarîxê de me dikirin, şoreşa Rûsî û şoreşa Ferensî. Her du ka vê tebeqê kirin. Cotyara kirin û pala kirin. Şoreşa Rûsî sala 1917 ew ka şuîd bêjine tebeqetel proletarya. Ewa kir. Ew zira Qeyser kuşt û seh selan da, sala 1917 dîna guhart. An şoreşa Fransî sala 1789 Ma kê kir? Yani sekê şoreşa mezin hatin kirin yani vayet kirîn. Bes Kurd muhtacî şoreşeka çawa ne ku bine êk. Nekimî şoreşa Kurda ji xwe re giringtir ew e êketiya Kurda. Kurd hema bine êk çimkî çavê Kurda xira her sê parçe diyê li vêrê. Her sê kay mecbûr li vêrê. Çava li vêrê vê gavê. Bila Newroza Diyarbekir ji Newroza Hebrêlê mastir bit. Çimkî ew ji me pitir in. Ew ji me pitir in. Diyarbekir ji Hebrêlê mastir e. Bes çavê we xira li vêrê. Ka dê vêrê çi qerarê der? Ew digo xwe denê. Heke vebûne dewlet, ma boçî ew ji me tirsin? Vê gavê Tirkî û Îranê û Ereba ne muşkile ye Kurdistan bite dewlet vêrê. Ew ji hîç de tirsin. Heke ew muwafiq in. Bes vêrê êşa we negihete xêr erd, ew ji êşê ditirsin. Êş bigihete kê? Bigihete Bakurî û Rojhelatî û Rojavayî. Heke vêrê bi tunê bit û ehdek mîsaqa bidin, bes ehd û mîsaqa nahin çimkî Kurd mezlûm in. Gel vêrê bo tiştek di harîkariya birayê xwe ket mecbûr e. Mecbûr e heke. Çimkî wa jî harîkariya te kiyatê tu revî çay wêrê. Wa jî harîkariya te kirî. Li vêrê û wêrê û wêrê her sêka. Lê tu jî harîkariya wa bikey. Bes çav hemî çavê li kîrê çavê li vêrê. Çimkî vêrê cihê ewê dî ye. Çavê xirayê li vêrê. Azadiya xwe heta radek der mezin ya diyar kirî. Hikmeta xwe ye hey û berlemanê xwe yê hey. Bes cihê daxê ye neyê feal e, neyê aktîv e yanî. Ew cihê daxê yanî mesta şîî ye û yê muntexeb e. Vê dihat bat tefîl kirin. Ew şe qeraret mezin det yanî şit. Çimkî ew mesta şîî ye. Yê dewletê ye ew. Yanî em dibêjine berleman a. An kam berleman ka çi dibêjinê? Zor çi. Ew şe qeraret det. Me mîdya jî ka hey. Mîdya jî vê têgele tekîdê ser biket. Mesela fezaî ne, suhufî ne, rojnama. Zanî Kurd de çend rojnama nazilê tên? Yani çi bit rojnama nasê Kurda şêd Ereba pitir bin. Gelek. Bawer bike Ereb Ereb 400 milyon in. Kurd 45 milyon in Kurda pitir şêd Ereba. Li Duhokê bi hezara hawayê tê doktor. Başûlî wî çi ye? Panê vêt ew baxivit. Heqetê bêjit. Buş naxivit. Zor çend. Doktor dayê me berev dîmahekê ve çû. Heqet me biçek em bêjîn bire layê siyasî jî be bes bînera jî we kir û fer jî bû heqîqet ku ev rûke Çi layenê siyasî bin yan civakê kurdî bît bi giştî ê girtina xwe hebîtin di rojên wekî evroke de çimku evroke ew roje ne ku miletên hejar û bindest em bêjîn serxebûn kirî û kesên zalim nehêlin. Dîmayek peyva cenabê te heger cenabê te kerem ket. Wellahî peyvana dûmayekî ez hez kem ev milete gele nexweşî dîtîn, derbederiya dîtî, careka dî bizivirine bizivirine ve ê ku dibînin çavê ku dimaçiken Lê ku tu biborin, bine êk, da rojê tu xweş bin, çi gef milete neçe careka dî nexweşiyê da bit. Ed nexweşiyê. Yanî berî vê gavê alem gelek hebû qeweka ew dî da refahiyekê da. Rast. Ew refahiyê ji dest da bû çi? Rebbil Alemîn welê kir. Betar gihişt, bet gihişte betarê. Negihiştine betarê yanî yanî ew zadê dewatê di Kurd da û li taziyê di Kurd da tavêt ez dibêjim têra Somalê hebû. Bawer bike têra mecail Somalê hebû. Ji vê Kurd miraca'a xwe bikin. Miraca'a xwe gel Xwedê jî bikin. Ne bes gele bidiyê. Bi zifir neve ser Xwedê. Çi Xwedê gotî le in şekertum le ezîdennekum. We le in kefertum inne ezabî le şedîd. Hema ve têra heye. Zor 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 spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziye. Zor spas. Zor zor spas. Neran spas bû bêneriya we. Hêvî dikem ku rojên dahatî ew bin rojên keyf û xweşiyê bin. Tenê min vêtin ez vêrê yek tişt bêjim bo bînerên berêz. Ew cihên hîn çinê sibahî û doz baw rojên dîv de jî an heya Xwedê ew mala hewe ye. Piştrast bin her kesê ji hewe ew cihê xwe lê rûnişte xarê ewî pîs kir. Bila piştrast bîtin û ji me û hemî xelkî jî bizanîtin mala xwe de diyar e ewî pîsatiyê havêtiye wêrê lewma dê havête wêrê. Bizane piştrast be ew cihê tu çî dê sibahî jî tu çê wêrê. Heker ne birayê te dê çîtin û malek ve de çît cîranekê te dê çît. Hêvî dikem ev axivtine li ser me hemiya wekî êk bin em hemî sirûştê xwe mala xwe biparêzîn. Supas bo bîneriya we mala we ava.